මහා සංඝරත්නය විසින් සෙත්පිරිත් සජ්ජායනා කරනු ලබනවා. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko. Sabbītiyo vivajjantu, sabbantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabba sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave.